ai leh na tu kik vo leh na Pasian tawh kimu dingin kiging in, kipuahpha in, kisiansuah in. Mate, in peih rawh uh cih khat om hi lo hiam aw tawh. Sia Thuang a in thei in cin. Kisiansuah ding hi. Bangci kisiansuah ding? Mopipa hong pai dih ta ih ciangah ei a monu in ah i kiten theih nading zah donga geel ding hi ta hi ve. Khai leh thu kong hon nadingin ah lawm ngai khangno ciangciang i zongin ah nungak tangval, zi nei khin, pasal nei khin, innkuan a lam khinte hi zongin ah thei pha deuh ding hi hang. Tua takah i kingaih lai ahi zongin ah, i kicheng dia, i kithawi lai, i kiciam lai cih khawng ahi zongin ah, hong kahto tun ah kimuhna hangin ah kingaihna khang taktek kikhawlto, kikhawlna hangin ah kamciam khawng om ta, kamciam khawng om takteh a ni ding khawng hong kip toto pian ta. Tua hun laitaka i lawm ngaihnu, i lawm ngaihpa tawh i kimuh ding laitaka i kithawi dan le i lo kuan ding laitaka i kithawi dan a kibang na? Kibang kei e. No a kibang tam thei lo. Kei a kibang lo. Amen. No a zong kibang kenteh. Zumka dinga i pai laitak le lawmhel dinga i pai laitak i kithawi dan a kibang hia? Kibang lo. I zen ai ve. Sum sang ding tak hial i hi zongin ah, i ngaihte i muh kal ding le a kikala i kizepzia, i kiginzia kibang lo. A tungtham kibang kha ding, i siantho dan kibang kha ding, i kizep i kipuah dan kibang kha ding. A hang hih khawng khat teng a kip lo khat om hi lo hiam ate, i kimuh kuanin. I pau khawngte hi hathat pian sim pat nading khawng thei pha lo sim hi pappap sim cih khawng om hi lo hiam ate, kibang lo ahi ve. Mopipa tawh kiteng ding hi tai ve tun. Hong pai hak nawn lo ding hi mawk ahi mahmah pen. Ute naute ngaihsun dih ni. Kong gen ding le kong pulak ding thu in pen na lungtang kap ngiat ding, na bilte bang thiam hi lo. Hong pai le cinah na lungsim pen hong sukha ngiat dia thu ngetna kong ap hi. No teng bek hi lo, online a za ding khempeuh zong. Kamsang nu nah bang gen hiam cih leh, AD 31 kum in ah leitung a kibawl zawh, Pasian a piansak zawh kum 4000 cing ta hi ci ahi ve. Topa Jesu sih kum a maw. Tua hi tak ciang Desire of Ages sungah gen ahi ve. Tua hi tak ciangah tua pan tuat leng kum 2000 hong cin ding pen, kum 2031 kum takteh kum 2000 hong cing ding a, a vekpi in gawm nang kum 6000 hong suakta ding ahi ve. Tua le kum 7000 a kileitawi thei dia, kum 7000na Jubilee pen Pasian kiang pan i eusak thei dia. A kum 7000na pen, a kum 7000 cinna Jubilee kum 1000 pen vantungah ahi dingin ah Mangmuhna a lian 20 in hong gen a, kileitawi thei lo, kibatlaksak thei lo, ki-eusak thei lo. Bang hang, leitungah ni guk sung inn vai lo vai i maban kal khat sungah Pasian hong zangsak a, ni sagih ni Jubilee Sabbath sial in ah Pasian i bia hi, Pasian tawh i kimu hi. Peter in ah Pasian adingin ni khatte kum 1000 bang ahi zongin, kum 1000te ni khat bang ahi zongin, a cih tawh kizui in ah hih takah kal khatah ni guk noptakah ei a dia i kikhual a i zat mah bangin ah leitungah dawimangpa tawh kilai-in, kipomin, kibuanin kum 6000 i zang khin a, kum sagih le a lang khawng bekin sam lai ding ahi ve. Na kiten ding uh maw, mopa tawh i kiten ding, i kimuh ding. Tua hun tak ciangah leitung bei inteh ci lian keng, zong ci thei se keng, zong ci nuam se keng. Ahi zongin ah Pasian sehna ni khat peuhpeuh a lamdang khat maw, bang khat maw bel piang ding pen kei mimal upna hi maw. Tua ahih manin ah i Topa hong pai ding pen sawt nawn lo ding hi, bangbang ahi zongin ah, a tua lian ahi kei zongin ah. Tua ahih manin ah tua i kiginna sungah a dang hi lo a, kum 7000 pen hua takah kizang ding a, kum 6000 i man nadingin ah kum sagih le a lang khawng bek nei lai leh hun manpha bangzah i nei lai a, i sipuazi bawl nadingin, i pilna zon nadingin lungkiat dih lo maw, tuate kong cih ciang. Kong kho zong a ei maban, ei maban tek ci phot ding. Tua takteh ut bangbanga suktai totai a i hunte i thangzat nading uh, hun hoih bangzah i nei lai-a, ei pianthak nadingin, mopipa i muak theih nadingin hun bangzah nei lai ka hiam cinah ei le ei kidongsak nuam hi hang. Khai leh bek hi lo, i lawmnu tawh i lawmpa tawh i kiten ding taktak cianga maw tawh, pheihsa kikhen inah, lai kihawm inah, u sung nau sungah hong huh thei a tuamtuam tawh, kisam kei, kikho kei inah, pheihsa hawm kei. Topa Jesu in bang gen? Pai unla, lamgei-a omte, mual tunga omte, lampama omte, tuipi tunga omte, meigong tagah daipam cimawhte va sam un, mopawi an ne dingin mite va sam un. Mopawi hong sim uh hen, a vekun mopuan silh uh hen. Hun nunung SDA te, ei bek kipuah ding hi lo inah, mite kipuahsak ding, mite sam ding. I mopawi ni inah ei kia khawng i zi tawh, i pastor pa tawh om leng lang leng i utna, ut lo i ciah pheihsa kibawl ahi ve. Tua i tak ciah pheihsa bawl bek tawh man nai lo. Mopawi bawl ding hi ta ih cianga, neih sunsun suka zang hi ta hi ve. A kisap le khoh khawng a kikawm ahi ve. Maw, i neih kei leh lai-ah hanciam dan pen, but khawng a kikawm hi lai hang, kuamah a kigen lo ahi ve. Kei pa lo. Mate, kawm cih taka kikawm, ei a teng la kisuk kizang, neihsa sum le pai cil thei om lo. Mopawi bawl, pawi kham, mi tampi tak tawh ne, i lawm i gual, i ti ngaihza deuh tengin deih taka hong ciammuih lai tawm cikci pak di ve, thei khat thei nih khawng sunuam pak ve uh ci hong ngen ngen uh ei cianga, tua ni pen kikham thei lo, kikai kei zong kici thei lo. A kul le leitawi inah, a nungah leiba bang leh loh zaw phial. Maw tawh, a nungah puante sawp in taih sitset inah i puan kawmte pia kik khiankhian zaw tham hi lo hia? Tua zah donga mopawi i zi tawh i kimuh ding, i pasal tawh i kitenkal ding, kingaklah in bek lo inah mi khempeuh i sam a, bek lo inah i neih khempeuh i zang khin hi. Na sum zangin, na pilna zangin, vantungah tua teng zatsak nawn lo ding hi. A kimannam nawn lo ding hi. Na hun zangin, na hih na tantan na level velin zangin. Meigongnu sumpi piak bangin Pasian in nang level tawh a hi thei zah na hanciam pen Topa in hong sang ding hi. Topa in minthanna tang ta hen. Topa in mihaute bek hong samsak lo hi. Cimawh daipam meigong tagah vutkhute dongin va sam in. Mopawi hong sim uh hen. Bang hang hiam cih leh kei note tungah ka kamciam kong citak hi, ka ciampel ngei kei hi. Note zong hong ciampel kei un. Mopawi bawl ta ni cinah zipipa hong pai dektak ta hi, ute naute. AD 31 cianginah bang piang ding thei keng. Kum 6000 pen cing ding hi. Kum 7000 pen Jubilee leitungah kizang lo ding hi. Tua ciang gen ni, thazo. Mangmuhna a lian 2 sungah Efesas pawlpite na dik mahmah uh a, na citak mahmah uh a, na kho mahmah uh, kong pakta mahmah, hoih kong sa mahmah hi. Ahi zongin kong mawhpaihna khat om hi. A cila nong it bangin nong it nawn kei mawk uh hi, cinah Topa Jesu khasia mahmah hi. Pawlpi sagihte lakah a khatna, a cila ki-itna, i ki-itna nong ciampel hi. Papite, na zi tungah na hel thitthit lai-ah na mutmut te dan tun, na mut te, na mut a pai nawn maw? Pai nawn khol kei e, mut om lo e, tu hun te bel pian speed pen khauh pian tai lo hia maw? Hua lai-a pen bel sung ngam pak lo sia, tu thing thiang phot sia, hem nawlnawl sia zen mah tawh. Bek tham ei bang mu pak ngam lo inah, midang khat bang huhna ngen ngen phot hi lo hia? Khat khatte a nget pen tawh na kipi le zaw thei lai. Awngtuaipa khawng tawh na mang vingveng thei mate. Tua bel ei pa kha ngei. Tua ahih maninah a cil lai-a nong itna bangin nong it lai hiam? Peter, kei nong itna, hong it mah ing Topa. Peter, kei nong itna, hong it mah ing Topa. Simon Peter, kei nong it taktakna, dawng thei nawn lo. Bang hang? Eksaih ta, puakkham ta, Topa nang thei zaw teh. Topa Jesu in thei ahi ve. Peter in ah, Topa ka lawmte in, ka gualte in hong nusia mang khin zong ken Calvary mual ciang zui tektek ding hi ci-a kiciam kangkang a den a. Kiciam kangkang. Ama lam pan kimuang lua. Topa Jesu in tua bang upna le tua bang kimuanna bel a takpi ahi tam maw ci confirm nuam. Na takpi ahi tam, na kamciam kei tungah nong it takpi tam ci-a thum vei a kidot teh lawmpa puakkham ta. Topa nangman thei zaw ni teh. Bang hang? A itna a nungtolh ding lam thei. A itna a ciampel ding lam thei. Na zi tungah na itna, hua hun lai-a pen tun a level a kikim laina, a meter a kikim laina, na pasal tungah e, na tate tungah e, i Pasian tungah e. Peter pen a hamphan mahmah na bel, na khat bilbel ah. Amah pen bang ci hiam cih leh, Kaisapha inn tual khawngah meiawi kawmah numeite in ah Topa Jesu a kimatna bel a phual ciang taktak a zuih ngam sam lo hang a zui khuankhuan, zui khuankhuan in ah, en simsim, en simsim in ah, a Topa Jesu i a mit hem khat in a et kiau pen lel lua mahmah ih ciang a, suailan lua mahmah ih ciang a, a pau sal a, phawk kik buang. Tua kawmkawm a numeite khawng in, nang Jesu tawh kibang ve teh aw. Ei, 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 thei kha lo, thei kha lo, gen ken. Kua Galilee gam a kikhawl ngei hong mu veng aw, mawkmawk teh, a mi khial hi ni teh, kei hi lo, kei hi lo. Ka phaitampa hi, hi mawk. Thum vei bang nial sitset. A nial kawmkawm mah a Jesu tawh kibang teh, na pau in hong thei ing, na zia na tong in hong thei ing, na hek dan Jesu sun teh. Jesu a nial kawm ahi ve tua pen. Topa in telsiamsak ta hen. Ei pen piangthak mahmah ing i cih kawma i zite in sahang tawh kibang teh peuh hong ci mawk uh hi ven, bang ci mawk ding. Ka bawn a gen khin hi, tutung kikhawmpih ah Kha Siangtho ka ngah hi, ci mai nipite i khuate ka kikhawm. Mawtaw sung pan Satan, Satan khong kicihcih mawk le bang cih mawk ding maw taw. Na pa bel lualua mawk, humpinelkai tawh kibang sang khong kici mawk le bang ci. Mite a nial kawmkawm nangawn uh a Jesu limpha lak lai hi. Tuate ahi ve, a kiteng thei ding, a qualify maw, zuthawl piaksa, khamsa. Ei pawlpawl pen tuate dan dinga a kisinsin hi ve tu. I tua cih kei a, maw taw. Nekkhawm bawl ni bang deuhdeuh ho e, maw taw. Zingsang a sun a nekkhawm bawl nek kei, kiciam kei, maw taw, kap dekdek zen, khe sil ngutngut zen. Nitakte gilkial pian tai cia bang ci. Zom vua ban. Om thei e, kigen thei lo e. Maw, tua ahih manin ah, mite a nial kawmkawm nangawn un Jesu sun thei lai hileh, ei i pianthak ni, i kikhop ni, i nekkhawm bawl ni in ah, i zi in bang tawh kibang, na pa bang tawh kibang ci diam? Na pa in Jesu limlaksi tawngte, etteh vo maw na pa danin. A zinglol dan khawng e, mate. A na vak dan khawng e hong ci diam? I Topa din zong kisiansuah ding hi hang. Topa in hong telsiamsak kim ciat ta hen. Hai leh, a pat a i neih itna i cihnop tak ciangin ah, i kituiphum lai ding saupi ngaihsun kei ni. A kituiphum khin uh a, Japan galkim khawng a kituiphum zong om lel ni. Zan mah a kituiphum zong om ni. I kituiphum lai dinga i mopa tungah i kamciam banga thu sawm le thu guk mahmah ding. Khut lamlam kei lo hiam a tawh, tel tawh tel loh tawh kim khatin, maw taw, thu sinsin kei kal nih bang. Deihtaka thu ngenngen, kizo, innkuan tawh zong hong kho mai, taisim mai, ut luai cia hi, si dia thuman pen bel lo thei lo hi vaw cia. Innkuan sungah bang pa hawlkhiatkhiat bang a thuak zong kiom mai. Ahi hanga Jesu it lua, mansa lua hi mawk tai cia, kituiphum kamciam. Tua ni bang bel si nuam hi pah mai ve. Bang hang gupna ngah ding kitel lo mahmah hi mawk hi cia. Maw taw, kal nih khawng khatte tawm cik. Hong langlek pian nuam ta maw. Kum nih kum thum hong pai le pen a ngei a ngei nuam pian dektak ta maw te. I kituiphum cil lai-a i kamciam ki-itna, Jesu itna tu dong i kem laina hong dong ning. Kei le kei zong ka kidotna hi. Ka kituiphum zawh khatvei zong ka lungsimah mi mudah ngei nawn buang keng a ci ngam i om diam? Baihpak kenteh, maw taw, baihpak kenteh. Ken hong thei lo ding, no zong kei hong thei lo ding. A ciamteh pa om, Pasian thei ding. I kituiphum zawh kiciam pel zelzel ahi aw. Mi zong kimuhdah kha zel mah. Mi zong kithuk kik nuam kha zel mah. Mi zong kimaisak zo kei kha zel mah. Ei, itnate kiam ei, tua pen kong mawhsak hi. A dang bel hoih lua, na piakkhiatnate, na cihtaknate, kha lai nong pahtawi, nong phatnate khong. Amen. Ahi zongin nong itna a kiam bel i zi nong ci mawk le bang ci ding? I zi a lungkia i tai ve. I hel lai-a dana kampau zo nawn lo. I hel lai-a suaikhing leisak ning, khutbung leisak ning, bang na deih a, pate uanset tampi om ding e. I kiten taktakte bang ci, ong bang zo nawn si lo, tampi om ding e. Tua bang lungsim tawh i kileh kik kei leh i Topa i mu zo ding hiam? Nakpi takinah Topa tungah i kamciamte i pelh loh nadingah hanciam kipuah phanah thu ngen ding hiang. I kituiphum ni-inah vantungah i min tawntung nuntakna tuuno laibu sungah kigelh hi. I min om leulau hi. Bek tham lo-inah i tanote bangmah thei nai lote cover lai hi. Tua insurance in maw. Nang piangthak ta na hih ciang bangmah thei nai lo, vei le tak a thei nai lo, na tate khentel theihna man a nei nai lo, i tunote, i tanote coverage hong pia hi ve. Tua ciang nga nei maw, khat nei maw, nih nei maw, ei a nuntakna laibu a kigelh mah banga i tanote zong hong gelhsak. I nungtolhte maw, ei a zong mual semsem inah, a tawpnate ei gamla tum semsem ih cianga na kiphiat mai dinginah bangmah thei lo, vei le tak thei nai lo naupangte zong a lulua nuntakna laibu pan na kiphiat mai ding hi zan ahi ve. Ana thei di ve. Nang na ut leh na ut bangin gamta uh, phamawh kei ci lai ni. Hua taka nang i anvak, nang i kambah, nang i tuitulh a ngak i tanote nuntakna laibu pan a mi na kiphiat ding cih pen ngaihsun di ve. Tua ahih manin nu le pate i cihtak manin amaute zong suakta thei a, i cihtak loh manin amaute zong suakta nawn lo thei uh hi. Sodom le Gomorrah ah naupang vei le tak thei nai lo bangzah omin i um a, khuapi nih a ci hang, khuapi no, a no ahi lo, khuapi veve nga bang ahi ve a kangkhawm pen. Tua takah vei le tak khentel thei nai lo naupang Pasian pahtak bangzah om tam? Upate picingte i gamtat hoih lohna hanga meihol suak uh hi mawk ahi, vut le vai suak uh hi mawk ahi. Vantungmi seh thum suah seh khat te a lawnkhia pan ei mawhna tate ciangciang pen i cihtak kei leh pammaih hong sakhol kei. I cihtak leh lah a nuntakna piakkhianah hong la, hong sam, hong lei, hong tan na na hi hi. Ute naute, kiging ding hi hang, kithawi ding hi hang, kipuahpha ding hi hang, i itna level khan kik ding hi hang. Topa Kha Siangtho in ei teng sungah na hong sem ta hen. A za teng khempeuh sungah na sem ta hen. Online ah a nunget lai ding teng khempeuh in Topa tawh kinaina nei ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin ah Nineveh khuapi ah Pasian heh lua mahmah in hal tum lian ning ci-a a khensatsa, Jonah ut lo sasa a pai leh Pasian hehpihna in tua khua na na nelsak khin, na na nuhtawk khin ahih manin ah Jonah in ngimna, gelna, veina nei vet lo a gen nangawn pen hong piangthak mawk uh in ah, tua naupang teng pen upate i antan thunget a kikhel a pianthakna tua naupang khempeuh a tengval nangawn suakta zen ahi ve. Nang na kikhel manin maw, inn sunga i tanote suakta ding ahi. I tate mailam zong khual zek kul ahi aw. Leitung a ding khual zek man. Sang hoih zaw deuh, Pasian sang zaw deuh, Lai Siangtho zaw deuh i cihcih mah bang kha ding zong en kikhava thei. Pasian hoih dan Topa in hong telsiamsak ta hen. Khai leh a ban a pai ni. Pawlpi sagih na om ei, Mangmuhna lian 2:3 ah. Pawlpi sagihte lakah letsong a tuamtuam om, bangte letsong kipia hiam cih leh, a gualzo mi in nuntak tawntungna singgah a ne kha ding hi. A gualzo mi in sik ciang khut tawh vangliatna tawh ukna aana a ngah ding hi. A gualzo mi in manna le minthak gelhna suangpak ka pia ding hi. A gualzo mi in nih vei sihna tawh kipelh ding hi. Gen suksuk, gen suksuk in ah, ei Laodiki hun cianga, Laodiki hun ah a gualzo dingte bang kamkhap hong pia hiam cih leh, keimah in ah leitungah sihna khempeuh gualzo in kahto in ah ka Pa tawh a ziat lamah tokhom ah level khatin ka tun mah bangin, hun nununga Laodiki hun sung, thukhen hun sung, lumlel hun sungah a suaktate, sapi aana pan, sapi nambat pan, sapi lauhuaina pana citak taka suaktate, kei tawh tokhom khatah kong tukhawmsak dinga bangci, thukhen za. Paul in tua pen bangci, nang hong khem dawimangpa, nang hong khem dawinote, nang hong khem dawidangte thu nangawn i khen ding hi. I pu i a pa pana lawki phui hong samsaksak i pu a pa a na khem dawite thu kikhen ding. I unau i sanggam i zita hong khemsaksak dawite thu khen ding. Thu khen ding citakte mawh le dik hi lo inah a thaman pia ding inah ei lianlian hong zang kei zong tua pulpit tungah hong tutpih ding hi mawk hi. Hun nununga Laodiki sunga hampha mite za ahi tua pen. A gualzo mi a i om leh maw, mopipa tawh i kimuh leh i mawh tak cianah hong tan bek hi lo inah, gamtat hoih le cihtakna tawh i thuah tak cian letsong hong pia pa hi maw. Thu gen nuam zaw ve hang. A thuapthuapin i letsong ding, i letsong ding a na koih toto, a na koih toto. Dawite tung nangawn a thukhenna khuan nei ding cih pen a thu baih zeng lo e. Pasian zano khate tua pen. Tua pen Laodiki pawlpi bek i ngah hi. Hun nununga a citak a monute i pawlpi man, mimal man i ngah ding letsong ahi ve. Tua ahih maninah graduation ceremony khong i pai ciang, i tu i tate nah boih hong lak deudeu ciang, mite in taipawi khawngah a khatna ngah ciang, pulpit tungah hong kigualh diudeu ciang, a mipi lam pana tha pia khut betbet bel nuam e. Kei bang nuamsa mahmah ing, tha pia ziahziah mah tawh. Mite lukhu nelkai kikhusak kei, a khatna a nihna medal khai kei mah tawh, pawnnehna pakkual bang bel del kei ta mah tawh. Khut bengbeng kei nuam mahmah e. A nang e hiah khat vei bek kihel nuam lo maw leh. A mipi a pang den kei sam ding maw leh ute naute. Ei zong khat vei bek buai i ngah nuam buang kei ding maw. Ei zong khat vei bek a taipawi a zong a khatna nihna ciang bek pulpit tungah i om nuam sam kei ding maw. A khut bet ciang zong hoih mahmah hi, pha zo hi. Ahi zongah hih lam pana letsong sangte leng nop zaw lai ding hi. Topa nong telsiamsak ta hen. Vantungah Pasian i cihtakna tawh kizui-a i upna hangin gupna kingah a, i cihtakna hangin letsong kingah hi. Tua ahih man Pasian inah letsong manpha a thuap a thuap inah hong pia a, gualzawhna lukhu, kham lukhu, minthanna kham lukhu, pahtawina lukhu cihte a kipan, nuntak tawntungna lukhu cihte a kipan Topa a thuap a thuap a nei a, tua a citakte i ngah ding letsong bek lamen inah a ngakin i om hi cinah Jakob a lian 1 a neu 20 inah na na gen hi. Tua ahih manah vantungah tuni tuhun inah i kitu i phum a kipan i cih mah banah na letsong ding na min medal tungah kigelh a, kham lukhu tungah na min kigelh khin a, na tokhom ding na om khin a, a mun ding na om a, nang koi ah om? Night club ah maw? Nang koi ah om? Sabbath ni-in company sungah maw? Tua takah na mun ding tengin hong ngak khin. Na gam ding om khin. Na inn ding om khin. Bill piak loh a free kham innpi om khin. A nei ding pa kizong kimu zo lo. A nei ding nu mang koi ah om hiam, mangthang hiam kithei lo. Nang na hi kha diam? Kingaihsun in. Na kituiphum lai-a na kamciam in a vekin nang min na sumpi piakna hangin medal khat kibehlap. Cina khat na vehna hangin, gamcimawh khat na huhna hangin, leitungah na cihtakna hangin na medal na kibehlap, na kibehlap, na kibehlap, na tu na tate nang hangin ah nuntakna laibu a kigelh naupangte a min uh kibehlap, kibehlap. Mopipa hong pai takteh nang 99 om in ah khat a mangthang kha na pa kha ding hiam? Na gam in hong ngak ahi aw. Vantung gamah gam a nei hi aw. Nang na pianthak manin vantungah pawi kibawl ahi aw. Leitungah mopawi bawl zo kei teh phamawh kei. A bawl zo zong om mah, phamawh kei, a nin hoih. Ahi hang na pianthak ni, i pianthak ni, ka pianthak ni in vantungah, vantung mite le Pasian in pawi kham hi ci ngiat hi. Topa in minthanna tang ta hen. Topa, mopipa hong pai tak ciang pawi kikham ding pen teh theih lo hi. Tua dingin ah Kha Siangtho guah nunung kisam hi hang, ute naute. I Topa maitai takah i dawn theih nading, i kiten theih takpi nading, i zuthawl limtaka i kep zawh nadingin thu ngen in aw. Thu ngen in. Tualkhuak tawh kingah lo. Tual pilna cimna khawng tawh pumpianthak kingah lo. Hih pen Pasian kammal hi inah, kamsangte bekin gelhkhuan a nei hi inah, en simkhuan i ngahkhak khawng pen a kihampha lua, Pasian hehpihna hi ve. Simkhuan a ngah lo ding hi ve. A taktaka Isaiah 59 a neu 2 ah, na mawhna un Pasian tawh hong khen hi. Na khialhna hangin Pasian mai kiliah hi. Nang le Pasian kisai lo, kei le Pasian kisai lo, a hang mawh neite ahih manin. Bang hang simkhuan ngah? I mopa Jesu Khazih inah hong a mah khan ahih man bekbek ahi aw. Ahi aw. Sim thadah ken aw. Na Lai Siangtho bu e, nungin ka pau na hua lamtung khawng na zong di ve vua cih khawng tawh kingah lo ding ahi aw. Tua pen tuma kha thum lai khawng hi lai. A omna theihna vui kai kei mah tawh. A tunga laibu dangte sah lua kisa na kithuap kei mu zo nawn lo. Tua dan tawh mopipa kidawn thei lo ding ute naute. Thu nget kul, thu i nget tak ciang i ngah nop le bang ci ding? Daniel a lian 10, a neu 12 ah, Daniel aw, na lungsim niamkhiat dinga na khensat ni a kipan Pasian in na thunget hong za zo hi. Topan minthanna tang ta hen. Thu i ngetnget hang kingah lo thei ahi aw. Farisaite za thunget hat om lo, ngah ngei lo. Tua pen Topa Jesu gen hi. Pe lo e. I mawk hi. Pe dek lo e. Hi lel. Nget hat bel lo, kua phak hi lo. Thu bang ngen khawm semsem ding, mi gensiat ding bang tam semsem hi lai. Meeting no khat suak ahih cianga maw, ken kuamah gen lo kai maw. Tua hi tak ciang tuate, tua ciang ci phot ni. Thu i nget ciang kiniamkhiatna a masak kei leh nai 10 i ngen zonga pe lo e. Hi lel. Ngah lo ding. Ahi hang i nget ma inah khuk zang ding, vantung mite a pai ciang nangawn Johan-te a khuk uh zong zang kei, a maitang uh leitang sahnan bok dipdep inah ling keuhkeuh in a ngen uh hi. Tuate bek a nget a zawh ma inah a phi kipia khin hi. Tua ahih manin ute naute, Kha Siangtho guah nunung i muak nadinginah hong dal, Pasian tawh hong dal i mawhnate i hepkhiat theih nadinginah kiniamkhiat takinah thu ngen ding hi hang. Thu ngen peuhpeuh mi hampha hi lel hi. Siapa hi tuan lo hi. Sianu hi tuan lo hi. Nang na nget leh hua tawng khat ah na om hang, nang a hampha, nang monu ding hi lel hi teh. Tua ahih man AACDA te pen leitungah a tawntung lungdamna thu a gen ding. A tawntung lungdamna i cih tak ciang bang teng kihel hiam cih leh, Topa Jesu hong tatkhiatna gospel lungdamna thu khat kihel. A nihna, leitung mi khempeuh vauhilhna. Anti Khazih a kici kua hiam? Khazih a man la hilh, hong piangsakpa hong tankhiapa la hilh, Khazih a kineih hong khem dingpa la hilh khawm, pawl dangten hilh lo. Tua ahih maninah, Paul uh inah ko hong gen bang gospel, mataw, spirit of prophecy le lungdamna gospel a gawmkhawm lo gospel dang hong pai leh vantungmi ahi zong um kei un. Thuman om lo hi. Ci mawk hi. Tua manin Adventist te i thutangko pen gospel la kihel, warning la kihel. Tua ciang hallelujah i cih lampang om ci lo a, cihik mul tho liangah i ngaih ngiungeu lampang om. A nih a gawmkhawm i cih i gospel in. Bang hang? Mopipa in tua dinga mopawi sim ding mi va sam vu. Cia hong sa, hong sam, hong sawl ahih manin tuate a gen i hi hi. Hoi le ute naute, ken hum tampi ngah venva ning inah, ka ngah zahzah hong gen khit sawm se keng inah, ka zawh teng tawp peuh ning inah. In SDA ten leitung pen warning pia ding ngiat a, vantung mite tang a, vantung mite tawh kikop a, Kha Siangtho guah nunung hun nunung tawh kikop a, nang hong sawl ahi aw. Siapa tavuan sak kha kei aw. Siapa tavuan, upapa tavuan bek na sak khak leh vantungah upapa medal hong tam mahmah leh en, eng ding na hi. En giaugiau bek ding na hi. Na, hazat bel om ken cin. Bang hang hiam cih leh letsong kikim lo hi ci mawk a ve. Early writing sungah kimkhat ta, tang mahmah, kimkhat ten lel mai kei, kawi kei uh ci. A letsongte uh. Kimkhat ta pen mual niang nuangin ngah buang kei a, ngah lo buang kei kei a ta zaih mai, hong etsak di ve. cici mawk in a lawmte dongdong mawk hi ci ahi ve, ama medal pen. Leitung a om lai-a ama gilpi ding bekbek a zongte. A letsong a tun bel hampha khin limlim e, khutbeng lam a pa kha veve sa maih te maw. A zong a letsongte uh mual in a tawm mahmah hi ci ahi ve. Ahi zongin ah tu laitaka ahih bangbang tawh mopawi sim ding mi a samsam a, a neih bangbang a lawnkhia ziahziahte pen vantungah sumkholte hi uh a, i eng ding hi, ute naute aw, i eng mahmah ding hi. Ci ni, tel ni, mate, ken en ngap ing. Tua ahih manin ah hun nei lai hang. I sep theih ding hun tawmcik om lai hi. Kum 7 le a lang ka cih velval bel kei ciangtan hi ken, kum 6000 cin nading kong gen nop man hi maw. Ina tua pen Topa thu ci ni. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah ei le ei hehpihna kong kibat khakkhak lo ding. Thuman tampi za, lahoih tampi za, khanlawh nading lahoih nono, thuhoih nono za, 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 zui nuam kiuhkeuh lo. Beng na bil a ken ko kikhen hiam aw cih dan a, beng bul beng sek ci lo hiam aw taw. I sapte nong dawn loh teh, meumau teh khawng ci suk lai lo hiam aw taw. Ko tawh thuah lai. Pasian hong ci dia, beng bul beng sek, ka kamsangte kong sawl, ka thugente kong sawl, na zi mahmah kong zang. Balaam bel na la nangawn kong zang a, na kitheihmawh si, na kitheihmawh bawl sing ci dia hi ve. Inn sungah i zi ciakciakte khawng a na om khak uh leh, a tuate zong ei pianthak ni a, a khuangkhuang dan hi thei ahi ve. Muhdah lo ding hi mawk ahi ve. Mate. Lawmlawm aw, tho ta in, nipi ni tung ta i buang lo hiam, zazen teh. Hong cici khawng om leh, ei hong phongphong i medal ding kithalawh thei hi. Vantungah i kham lukhu ding dollar tawh tu laitak kithalawh thei hi leitungah. Maw, gupna kithalawh thei lo hi. Letsong ding kithalawh thei hi. Khamangthang ta ding tampipi i piakte Pasian in sazian bawl siam mahmah ahih manin, a lukhu ding na koih vo, a medal ding na koih vo, a tua ding a trophy tampi na koih vo, Topan a sehseh na na hi. Tua man hehpihna kong kibat khak mawkmawk lo ding hi. Hehpihna kong kikhak dan khat in ah thuman sang thei nawn kiuhkeuh lo dan khat in ah om meumau mawkmawk lo ding hi. Thuk ngenngen ding hi. I lungsim bingsak lo ding. Hehpihna kong kikhakpi ding hun khat om mah a, tua ma in ah mun khat kha pungsa leng, ei a dia hehpihna kong kikhak hi lel a, i sih leulau lian lo hang, tiksan deih loh pen in ah lutang khawng khat bang lo khat tawh tat kha in ah tadih lit ziau leng thuman sang thei nawn lo. Ei a dia hehpihna kong kikhak hi lel a ve tua pen. A hua dongdong ngak kul se lo. Zan zun tha ding tho, mumang buang a pai phaksa khuamsik khat tat kha. Na mit ah aksing len ziahziah le tua pen bel i dam kik le amen. I dam kik kei le ei a dia si bel si lo e maw. Ei a dia hehpihna kong kikhak thei mawk e, thuman thutak sang thei nawn lo i veng. Hai vat mawk le. Deih lo pen pateh khawng nene in ah kihuai in ah gu khawng lut in ah, tadih lit mawk le hang hehpihna kong kikhak hi gige ve, tua ding kigen thei lo set kan pai e. Tua hi tak ciangah Hebru lian 4 neu 7 ah, sanggam aw, tuni in hih thu na zak leh na lungsim bangci khauhsak kei in, khauhsak kei ta peuh in. Lungsim khauhte a sekna kat le meikuang ah hal leh sek nop lua tui deldel ci zen uh. Lungsim khauh, suang lungtang, mualtan lungtang, tanmani bawl, i bawl lungtangte Pasian in a sek nading nei. Tui suaksak ziau, tua pen kat le meikuang. Tua pen ute naute, i lungsim khauhsak lo ding hiang. Lungsim khauh tawh Topa kidawn zo lo hi. I monu, i zi ding, i pasal ding na kiphasak den kei leh kingih thei mahmah lo ding hiang. Kiten thei a om lo ding hi. I kiniamkhiat tuak a, i kitelsiam tuak a, i kimaisak tuak ciang bekin ah i letthat ni ding khawng a senpi panpan ahi hi. Tua kikalah thutok nawi, cial leng zong, mata cial kul lo. Lo a pi nak tam lua. Nupa kiteng ngeiten thei ni mata. I kiten kuana lo a pi nak tam hi ve volunteer. A tuak kha ngei om di ve. Mate. Ei zong Topa Jesu tawh i kiten ding laitakin na mailamah lo a pi volunteer, Sunday law te hong tam mahmah di ve. Hong tam mahmah ding. Tawmcik sut to ding. Hun tawm nei lai. Tua ahih manah i etteh ding mi om hampha hiang hun nunungah. tuanpu pate le kamsangte i etteh ding na om diudeu. Adante pawl bel amau a etteh ding uh na om lian lo in tawmcik. Kei bang telsiam lel ing maw. Ei ciangah bel hua Laodike pawlpi sagihna kiom ta inah i etteh dinga tanga kipan na om suksuk e, mi siangtho mi citak maw. Ei bel i mawh lailai zawzen le bel Sidon khua le Taia khuate aw, hih thuman Sodom le Gomorrah ten za le zong amaute zong kikhel haltum ngah buang kei unteh. No Laodikea om pawlpite aw, na etteh dih uh mi siangtho hih zahtak ka koih, mi citak hih zahtak ka koih, na ut kei uh leh amaute thuakna sang nang thuakna lianzaw ding hi hong ci ding hi. Tua pen Topa Jesu kammal ahi aw. Nem lo. Tua manin mi khempeuh a zawng a hau, a neu a lian, a pil a hai ci mai ni. Vantung gam ngah ding gupkhiatna ngah dinah Pasian in deih hi. A hehpihna mi khempeuh a dingin kicing hi. President pa ding le kei a ding hehpihna Pasian mai-ah kibang hi. A tamzaw a tuamzaw om tuan lo hi. Midang khempeuh zong zawn un. Mopawi an ding kicing hi ci hi. Timote masa lian 2 a neu 4 le Titus a lian 2 a neu 11 ah mi khempeuh in gupna a ngah theih nading. En pen bak a sa pian khawng om le pen bel ka vengpan za le hoih di ve. Tuni na pang kikhawm sese le hoih di ven, hih thu hoih ngel hi ven. Hi mawkmawk ai ei a pen. Mi vei dan khat bel hi bilbel na in a hang man pha lo e tua pen mate. Mi zak dinga deihsak e, ei kikhel nuam lo e. Ei a tal den kei ei cianga maw lut zo mahmah lo. Na nu a ciakciak sang kikhop dih ve hi khawng za leh tawm bek sukha leh noptuam mah dih ci mawkmawk, ci mawkmawk lo ding. Na galte na muhdah penpen nangawn in ah gupna a ngah nadinga Pasian nang hong zang nuam, kei hong zang nuam. En bel i gei-a ten gupna ngah pha kei hen la ei khawng hampha pha deuh leh ut hi ve. Pasian a tua dan lo. Pasian mai pan a ta tuak hi lel ei cia lamdang lo. I tate a u le a nau hong kitawng leh hong kikhiakhia leh a nih uh a kikiusuk dih lel e. Nang a u in a na theihsiam deuh ve, nang a nau in zong na u na tottot lo deuh ve, na nih un pai a kici dih lel. Ei kihuan mahmah phial hanga Pasian a dih a ta tuak kihi mawk in a aman nang a pilzaw na le bang dia thuak siam lo, bang dia maisak lo cia ei a khiakhia pen zong hong lehat ding hi zaw lai hi. Tua mah mi khempeuh deidan om lo in ah gupna ngah ding pen nang le kei tuni in ah Jesu a musak ding in ah sawlna. Tua sawlna nang kiang kikha lo. Tua sawlna ei kiang kikoih lo. Vantung mite tawh kopkhawm, Kha Siangtho tawh kopkhawm a nasem ding cihna hi. Leitung bup ah Adventist pen nunga convention ka paina siate na gen khat bang hiam cih leh missionary GC thauh pan bekbek missionary pen innkuan 500 dektak 400 val leitung bup ah om hi ci. Gam kician, gamgol sagih khawng bek cian lai hi ci. Tua hi tak ciang GC cial loh, amau le amau kipiakhia missionary a om pen a sim zawh loh hi ci. Leitung bup ah gam 235 khawng a om lakah i zawh nading pen gam neuneu tawh simsim liang 12, 13 kuam khawng in tuate bel, Sia Dalpu a thei ta din, Sia Dalpu pau le thenek hi lel in cin, hon khat tawm vein kizo lel in cin. Ahi hangin ah gam sagih pite pen tomno sungah kizo ziau ding hi ci. Adventist te pen hih thulu hih logo tawh i om zawh pen kum za le kum 70 kuam sungin ah leitung bup a lumlet a tokzau a zote i hi hi. Pasian hong panpih ahi aw. Kha Siangtho nasep ahi aw. Vantung mite sep ahi aw. Nang bek kisa lo ding, lau lo ding, kei bek hing ci lo ding. Elijah bangin ah kikhasiasak duldul lo ding maw taw. Nakpi takin ah na mapang ding hang. Tua leh mopipa maitai takin ah mu thei ding hiang. Hah leh tuanpu pate le kamsangte tawm en lai ding. Tawmcik en lai ding. Nambat khat ah Adam mawhna in ah Pasian tawh khen ahih manin Pasian a muh kik theih nadingin ah a kipuah kik kul a biakpiakna na kingen thumang. A kingen banga sem ettehuai Adam tuuno manta theiteh zang masa kingah lo tuuno Pasian a lungkim maw, Pasian a lungkimsak, Pasian maipha a mute en ding hiang. Paisuk zatzat ni Abel, Abila, maw taw, Kaina tawh biakpiakna ngen. Kaina in bel pia sam in ama pen piakkhiatna suak pian hi Pasian mai-ah. A nih a bel piakkhiatna tuak hi na. Ang tua laitak lianah a kingen pen biakpiakna hi ve Pasian deih. Biakpiakna le piakkhiatna pen kikhen thei lo. A yang tua laitaka Pasian in a nih a ngen lo. Biakpiakna, Hebru a lian 9 a neu 22 ah, sisan baw lo, sisan luang lo, mawhmaisakna om lo. Note ka mai-ah mi nih hi ta, tua hi takte biakpiakna hong pia, Jesu etsakna. Tua hi tak ciangah Kaina a pen biakpiakna kisansak lo, piakkhiatna kisansak. Abel a pen biakpiakna a kisansak bang hang sisan i nasep le a dang sisan lo a piakkhiatnate kibang ngei lo. Tua hi manah Abel tungah Pasian a lungkim. Etteh ding maw? Pasian in biakpiakna ngen maw, piakkhiatna ngen maw? A nih a ngen le ken koici khen ding? Tuate nakpi takinah hong hilh cian. A thumna Enok en suk zatzat ding. Adam pan khang sagihna Enok, i pu Enok zong. Amah zong lungkham pian e. Hih banga kei citak dan khata kinei in om om inah ka veng ka pa bang hau zaw pian inah, lawmte hong senpi hathat zaw pian inah, a kei hih ci banga vak thalthal den kei. I sia vi si mang la dana maw taw. Migilote lawhcingin nuamsa in a dau upa inah a kei cianga lah a cek hun ding hi mawk ding cih vision seihku yen a neih neih laitaka Pasian vision pia suk ziau inah. E lawm, hi mawk lo e. Topa a mi siangtho honpite tawh hong pai a, maw taw. A ut bangbang inah kamsia lompipi pau inah Pasian a gensiate, mihing a gensiate. Pa kha kei ni ei bel mate, Topan pasak kenteh. Tua takte a gamtatna uh tawh a ut bangbanga Pasian deihdan don lo a gamtate thu a khen ni hong tung ding ahihna tua lak. Second coming lak ahi ve. Adam bangin pen Kaina a sua hi pen bel ka muh ding Pasian hi ding hi cia second coming Jesu dingah a na lamen hi lai ahi ve. Tua hi tak cianga Enok in kum 65 phaka ta nei. Ta nei ta, mate 65. Ta neih kipan. Tua a neih a kipan bangci piangthak ci zaw ding maw? Tua vision muh tawh thuai tak cianga ama pen Topa tawh kikhawl inah kum 65 pana Topa tawh kikhawl to, kikhawl to, kikhawl to in bang tan dong kikhawl cia le kum 300 dong Pasian tawh kikhawl hi ci mawk ahi ve. 365 i dia. Kum 300 le kum 65 maw taw. Ni 300 le ni 65 te kum khat. Tua bang tawh ciapteh nop zawzen maw? Pasian tawh kum 300 kikhawl. A baih dia. Ei, ni sagih lakah nipi khat vei tung. Nipi ni hun kizang, nai langsat le gui kei ta. Maw. Enok pen vantungah a hingtangah kila to. Bang hang, nai lang sungah mah na gui nai lo ahih cianga kum 300 kithuah zo. Ni sagih laka ni khat Jubilee ahi Sabbath ni kikhawm. Pai sunsun. Kitawng kawmkawm a pai phei nainai lai. Mata ka mawtaw tawh e ci. Tua taka na koih nang thei lo. Na uh ciah nunung daldal lai. Tunga tung ta lawlaw a sung tun takte lusu nei nai lai. A khanlawhte hun man nai lo maw ciah lunghim hih mawh pen hi lai tua. Enok tawh na kitehsin uh a tua. Man haksi e. A bang hoh gen ahi a. Ciah nuam masa pen a pang lai tuate sawnsawn in. A ciah ciang a ta leuleu. Amah bek ciah nuam lo a kim a pamte en en in zawn nuam lai. Nua, nua, nua. Tua dan i om kha deh. ZP pa mu kei ni. Mu kei ni. Maw, nipi kal khat a nai bang zah om ding, ni khat nai 20 le nai 4 tuat sin uh a ni sagih ah. Tua lakah nang nai lang nai khat. Tua dan i om ngeingai leh ciampelte hi. Nong itna kiam ta ei lawm. Nang pen ka khutpi tung zo keng ei. Ong mawh paih ing ei. Mawhna thamen bel sihna na theihsa hi lel. Kici lel ding. Citakin a cih vovo, a citak nasem. Pu Enok tawh kiteh ding bel zong a khauh pai lo deuh sam maw. Noah en suk pang ni. Noah in Pasian maipha mu hi. Pasian tawh i kikholhna, tun Pasian maipha i zonna, Piancil a lian 6 sung i et tak cia bang om ta. Wa, Seth i suante le Kaina i suante, Abel a bel si ta ci leng. Hong khangkhawm, hong khangkhawm inah, vantung mite inah leitung mite tanute deih in tenpih inah bang ci a i luppih uh hi. Tua ahih manin leitung ninsa ka hih manin leitung pan ka Kha Siangtho ka lakhia ta ding hi. Hi ta hi ve. Nungak tangval zi nei dingte ngaihsun sin uh a, pasal nei dingte maw, Kaina suante le Set suante, Pasian lai le Pasian lai lote kiteng uh ahih cianga Kha Siangtho om lo, lakhia ding. Tua ahih cianga Pasian thu um lote khawng tawh i kiten khak le maw, innkuan sungah Kha Siangtho om lo, nupa kikalah Pasian a kha lakhia hi zia. A buaihuai dan. Tua ciang ten kul ngiat e, nget kul ngiat e maw, a zong lai dingte. A tua ci kha im le na kisiksam kei unla maw, na itna uh na behlap unla, ki-itna. Tua hi tak ciang Malakhi a lian a phi gen ahi ve. Malakhi a lian 2 a neu 15 bang na gen hiam cih leh, ka mite pumkhat suak ding, mun dangah zipi kei un, mo zong kha kei un, kuamah zong lase kei un, namdangte tawh kiteng kei un. Bang hang? A nam kibangte, upna kibangte hileh Pasian mi tampipi a piangkhia ding Pasian a ngimna om. A kibang lote a om tak ciang Pasian gal ding tampipi piang, Pasian deih lo ahih cianga a kibang, a kibang na kiteng un ci. Ko tawh hong kigenteh pak leng mi thu bel thei khang inah, ko bang sianu tawh ka kiten ma deuh vua mah, a background pen RC Sunday pan hinah, pawl dang tawh kiteng lo ding, tua pen hakkol kikim lo khawng kicicin, kisimsim sam e, zaza sam e. Ahi hanga a thu a lang pai toto inah pawl dang a kicih theih loh nadinga, hi a Sia Dalpu, Pastor Khaipu i pa in maw, Tedim ah sakol lam a thei ta dinah, tua takah kiten ma kha kal thum phial pawla SDA upna tawh deihtaka Sia Gen Mung inah Bible study hong piak saksak inah, sianu in sang thei inah, hong kituiphum inah, hong kituiphum khit teh kei tawh kiteng inah, SDA le SDA a kiteng kai ve uh. Tua ciang pawl dang ngai ken cia lipkhap kei ding lo. Na ngah tuak leh, a zia a om leh maw, tuiphum masa limlim in, hong zui ning e, damdam in e, hong cite khawng bel damdam ah hong geigei ding inah, na cingtui hong kang dih lel ahi. Bang hang? Ka kha ka lakhia hi. Tua laitakin Noah pen citak hi, Pasian thu mang hi, ci citciat ahi ve. Leitung a siat mahmah laitakin Noah citakin Pasian thu bangin ah tembaw lam hi. Baih ding maw tua, sut kei ni. Leitung beikuante Noah hun hong bang ding hi. Nang na citak zo diam? Ephraim mite bangin ah a ut a nuam in ah, deihte la, deihte lawnkhia, mazel, lazel, mazel, lazel mata, kim khatkhatte tuah pha thei zuzen in ah, mihau bek ki-eng, zihau ki-eng sam kei e mate, eng sam khang. Tua ci ngaihsun ding, leitung pen Noah hun hong bang ding hi. Tua laitakin nang Pasian maipha mupa, maipha munu na hi ding hiam? Hi mawk hi guai, ute naute. Khai min nih khawng om lai tua en ni maw? Ka deih mahmah. Tun Jakob en ding, Abraham bel tapa piakhia ci ni maw? Tapa piakhia na ei zong kidau nget tuan kei, ka ta aw, na lungtang hong pia in hong kici ek in ah, na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna, na hihna khempeuh tawh na Topa Pasian zahtak in ci-in ah, ta kingente le lungtang kingente zong bel a pia zote hampha mahmah ding hi. Kei bang a hanciamciam thu a ngenngen ding, a khempeuh a Pasian ka it zawh nading. Hi zong a etteh huai Pasian lawmpa, Pasian tawh a tonkhawmpa, Pasian maipha mupa, Pasian i pahtak a ngahpa ci-in ah tang bangci dia tuanpu pate le i kamsangte etteh ding om suksuk, om suksuk in ah, Jakob, Isaac en masa pak lai ni maw? Isaac zong Abraham sang piangthak zaw ci leng ka uang zaw deuh tam thei lo. Abraham pen a that ding pa hi in baih lele maw? Aman thawhkikna thu na um lel ta ih ciang ka ta ka thah hangin ah Pasian hingkiksak lel ding hi cih na um khin lel ciang a thah ding haksa sa lo. Hua Isaac pen a thuak ding pa hi in kei tua pa piangthak a sa zaw kai ve. Ci ciat. I zang e hia tua dan. Isaac a pa putek hi na maw? Hi ci vik le pa tuk din tho zo pak nawn lo dia. Aman vik dek lo. Kihensak hithiat. Lum a pan a teipi a namsau lam toto. Tai ning ci lo. Mataw. Siavuanten mi at ding cianga mihsi a sut nangawn lau a ton lai ci ve. Mihsi kisun khinin lau in ton hi lai ve. Bang cih ding khua phawk nawn lo in ah ton hi lai ve. Isaac a mihsi om lo. A pan tem pak viavua lamto. A kia ding bekin sam. Tang lo. Isaac a pianthak dan. Tua mah Jesu lawm hi, Jesu tawh kilem hi. Jesu zong tumul mette mai ham lo, phun lo, ciak lo hi. Topa Jesu tawh kilevel in ah kamsang nun Isaac pen a kipiakkhiatna, a kiphalna, a kiphalna na na gen hi. Tuate i etteh ding hi aw. Ei tualkhuak tawh hih thu kitel zo lo hi kong cih ziau mah bang. Hih sunga thu omte pen maw, Kha Siangtho ngenna, zaza napi, mumu napi, simsim napi i tel zawh loh pen, hih pen Kha Siangtho lai mah hi in, ei a pen Kha Siangtho hi lo ahih ciang a gial kituak thei lo. Tua ciang Kha Siangtho kisam. Jakob leuleu tak cianga e tawh kinei in a pa khem. A pa khem in ah i tom gen cianga, na aw bel Jakob hi ven, na mul bel Esau hi ven, maw tawn. Tawng aw ci-in ah, na hi takpi hiam ci-in a pan khatvei confirm kik lai ve. Ka hi taktak hi ci lai ve, khem ngeungeu. Maw, tua nih, a masa lai-ah kei Esau hi ngei, hiah na meh ding nong vaikhak teng tu ngei khatvei. A nihna a pan confirm, khem beh. Tua takte a pan mu nawn lo ahih cianga um ta, thupha pia kha. A kikalah, a tua gam sunga sa duh hi veng, tua gam sunga pai dingin ah hong tung baih si ci-a tawng a cih leh, khem in ah, gamsa hi cih tawh, innsa tuuno kelnote khem lai. Tua khit takte, Pasian in kei hong tuah phasak hi ci mawkmawk lai. Khemna nono nih tawh li bang a khem ahi. Tua hanga zi li nei hi ci leng i khial tam. Zi tuh nih le zi sit za deuh nih nei hi ci leng i khial tam thei lo. Li vei nga vei bang na khem mawk ahi. Khem ngekngek. Maw, kisai khol ken ci. Tua bel cim pian hi ci a i behlap pak hi. Tua hi in ah, zuau phuakphuak leng zi khawng kihau thei ding hiam cih khawng khate mut siam pian leng maw. Tangvalten tua dan na ngaihsun kha kei uh. Hih pen a tangthu i gen nopna hi. Tua hong khem tak ciang amah zong mi li vei nga vei, a mi hi mawkmawk kei, a pa ngeungeu pen cikzek lo takah a khem ngiatngiat. A upa gam ding pen cikzek lo takah a tuh ngiatngiat. Hazatna kici bel, bang ci a level su haih hi tai, hazatna level pen sang lua hi tai. Tua hi tak cianga cikzek lo taka ahih mah banah amah zong cikzek lo takin ah a pu in ah kum 7 siman keng pen kum 20 bangin ah na kikhan tua khemna a kici pai ngekngek ta na na hi. Tua hi in ah tuahsia, tuahsia, tuahsia. A uan khan masiah tuahsia suaksuak, tuahsia suaksuak in hong cia kik in kum 20 tak cia khemna tawh vul ningniang a lungkham a, a ngaih penpen Rachel a zi pen Efratah Bethlehem paina lampi ah Benjamin nau suahna hanga gimluan silai lamkal ah a ngaih loh teng tawh khangtawn kithuah ding hi lai ngaihsun sin uh a. Zuau phuah man. Zuau phuah man. Zuau khemkhem ahih ciangah ama pai lo. Maw. A ngaih penpen khantom pen, ngahak pen hi lai. Ngahak pen in khantom pen, sawt tom vei kithuah kha pen. Tua tak ciangah amah zong ki-it sam hi di ve. A upa mu masa dinga a sal teng pai saksak, pai saksak. A lawm teng dasa khana zang toto, galanta zang toto. Amah a nunung pen a om inah Bethel ah aman kian thu ngen. Tua dong huaihamna tawh kidim lai. Kei sinai kei neng ka u hong heh lo kha leh, huate sim na sim a sa hen, amau na sim a sa hen, kei bel om lai neng ci. Thu ngen ngen. Selfish tawh. Maw tawh. Thu ngen ngen, thu ngen ngen mawk inah, a thunget kawmkawm a, a phawk khak khol loh, a mawhna a pulak ding phawk kha. Thu a nget nget leh, hua tangtawng a, a mawhna teng phawk kha inah, deih taka a kiphawk tak cianga tua a thunget a laipa inah, i tom gen hi a, tua a kilaipih pa inah, na min bang hiam a ci leh, Jakob ci lian. Zuau phuak pa hi ngei ci, huan khan lian. A huan khante, oh, nang Jakob hi mah ci, thupha hong pia ni ngei ci, Israel tu a Zopa hi ta ci. Bang dia a pa kiangah Jakob hi ing ci pah lo. Pasian in lam tampi tawh pia thei lo maw hi gam. A kikal a zuau phuak a cia kum 20 nauh cia. Maw. Jakob zuau phuak pa a pa Esau kineih. Vantungmi tawh Jesu tawh a kilai tak cianga a mana a huan khan takteh thupha ngah Israel. Tua hangin ah tuni dongin ah eite pen zuau phuah loh ding tenkhansa tuanpu pate le kamsangte. Maw tawh. Tua ahih manin ah ute naute hih zah gen ni. Tam lua ta inah, i khup nadinginah, ka tawp nadinginah, vantung gam i tun nading, mopipa i dawn nadinginah, a lamdang mahmah i mai-ah hong khak ding. Mopawi kuan cianga piahtana dan lian mah, sapi in piahtana i mai-ah hong nei ding. Khanlawhna thak hong thung ding, guah nunung hong zu ding, ciaptehnate hong kia ding, tua takteh tangkonate hong om ding, tua takteh haihkhiatnate hong om ding, gimna, hehpihna kong kikhak ding, gimna nam sagihte hong tung ding, Topa Jesu hong pai ding, kum 1000 kimang ding cihte vantung i tun ciangin, mopipa i muh tak ciangin eite pen a baihsa hi ta. Mi bek i sap ding a sam lai, eite a baihsa hi ta i cianga lamdang i sak mahmah ding thu thum om a, khat ah, kei leitungah ka kikhopte a lususu penpen vantung gam la ka ngah mawkmawk a, ka kikhop ciangah a nunung penpen, a nauciah penpen, sumpi piak hat lo penpen, a phun hat penpen, ka gei-ate a huauhuau penpen, vantung la ka tung kha mawkmawk a, nuam zen sing Topa ci dinga, nang le nang lamdang kisa mahmah ding hi teh ci hi. A nihna, na upmawh mahmah na sia, na mai-a thugen kankanpa khawng pen mu lo ziau thei vantungah maw. Mu lo ziau thei. A bangci bilbel a le a thugente ken tha ngah mahmah hi ven. La ka mu kei mawk a, tua siapa piangthak ka sak ngel hi ven. Lamdang na sak mahmah ding a nihna hi. A thumna, na upmawh vet lohte, na kitotpihpihte khawng tawh vantungah kimu kha veivai, thui nang na si nai lo maw kici. Mate, nang na dam lai maw veivai teh kici. Lamdang sa mahmah ding hi teh ci mawk ahi ve. Paul uh le Stephen bang pen kimu mawk le pen nang a khatvei a kei hong that dinga ka puante a lamlam hi lo maw. I nih a tungkhawm mawk, lukhuat melmel a kileptuah san kei a om ding mawk ahi ve. David le Uriah bang vantung tungkhawm peuhmah mawk le pen bel a laisai. A mawk nang kei hong that pa mate, lamdang i sak mahmah ding thu thum a, nang zong tung thei a, na upmawh loh pen zong tung thei a, na upmawh pen zong tung lo thei hi. Bang hang hiam cih leh na last minute pen Pasian in thupi sa hi. Singlamteh tungah gupna ngah belpa pen a last minute in thu khen hi. Ute naute, tun hoih tangcin lungmuang ken, na sih kuana na khensatna. Tua Topa Jesu in note khat le khat thu na kikhen kei un. Tua pan gupna ngah inteh, ngah vet kenteh, hih bang lungsimte gupna gen lo. Kei zong hawkkhiatsak nuam lai. I cihte nangawn ama last minute ah amah Pasian tawh bang kikalna nei ding en thei lo. Tua hi tak cianga Pharisee-te in thu khen lua kisa mah tawh kumpite in singlamteh tungah a khai in a, biakinn sungah khangtawn a nasemte in ngah lo in a, singlamteh tungah tualthat pan ngah ziau. Last minute thupi ahi aw. Thupi ahi. A thumna le a tawpna, vantung i tun ciangin ci. Hihte kamsang nu lai vite pan kong lak hi na maw. Vantung i tun ciangin nambat khat hi maw kai ve. Gamtat sia mahmah ngei in. Tua pan kikhel in Pasian a dia a nuntakna a piakhia veuveu Paul uh te dan te Pasian tokhom kimah a nai pen in ah tu ding uh hi. Topa in minthanna tang ta hen. Amen. A nihna, nang koi na kihel ding hiam, tua pen na ngaihsun o, mopipa i dawn i kiten tak ciangin ah. A nihna, hun nununga Sabbath mite in a thalpaih laitak, Pasian thukham mite in ah, tua na thukham uh sang van gingza nuam zawng hong cihsat laitaka, nang tua taka citaktaka Pasian in deih lo hi ve aw, Pasian in deih zaw hi ve, Sabbath palsat loh khawng bang excuse lala kipiapia se kei ven. Mawh ing, ahi zong Topa hong khel in ci lel ven, ci-a Sabbath a thupisak, Pasian a thupisak, thukham a thupisak, Jesu sentra a neite gual nihna tu ding uh hi, ci zen hi. A thumna, Pasian min tawh Khristian hihna tawh bawlsiatna thuak a, a sih dong a thuakte a thumna gual a tu ding uh a, a lina bel Sia Dal Pu Pau ci zel ni, a thei zong tam zaw hi ta. Gupna a ngah zo liailiaite, amah le amah a ngah liamliamte. Ua, a dawn pan, a nawl, a nunggual pan mah tawh, mu buang, mu lo buang a dak teutau ding uh ci. Huate dan. Hua nunggualte dan mate. Amah bel a mit uh hoih in mu veve maw. Tua hi tak ciang, kha mangthang i zon kei a, ei le ei i kigup zawh liailiai le bel hoih e guai, lungdam mahmah a hang. Nunggual a tu ding hang a, lawmte letsong san sial a khutbengte i hi lel ding hi. Ahi zongin tun kitom in, kisa in, na neihsa kuankhiasak in, nangmah kuankhia in, na lungtang pia in la, na tate pia in. Maw, Topan a gual a hoih penah hong koih ding. I biak Topa Pasian Kha Siangtho hong buak ngiat henla, na lungtang hong kapkham ngiat henla, hong khel ngiat henla, hong suaktasak ngiat henla, pumpi taksa kha damna, mi tampi tak nangma hanginah vantung gam a tunna inah na kam na muk na neihsa Topan hong zang ngiat ta hen. Lungdam hang ei, minute 20 nei lai ing in, tua tawh hong khawl mai ning ei. Thugen siam, hun zat siam ka hih loh hangin a maw, ka gen ding bei ta hi teh hong khawl ing ei. I biak Topa Pasian a thakin Kha Siangtho guan un hong buaksuk kimciat ta hen. Amen. Lungdam hang ei mate guai. I upmawh loh pen teng tawh vantung gamah kimu ding cih thang pia i siapa Topan thupha hong piaksak ta hen. Hun pen ngah bilbel hang inah, i ngahna pen i kisilhna zong senpi tak lo. Nunga hih lai ka vet masak uh a, hih gala kisilhna innpi pen tua lai kisil thei ding a cih tu zinga ka va etphat uh a leh, tua teng khempeuh tui na na khak ahih tak cianga i kisilhna pen hih i khan neuneute ah kawmkul ta ahih tak cianga tun pen kisil to ziahziah ding, kisil khuan hong to ding. Tua ciang 12 pan nai 2 kikal dong an nek hun hi leuleu ei. Hih kikal teng an nek khuan. Tua sungah 12 khita an nek sung pen zania i telcing officer teng pen zania i kitelna munah pai gai dingin tua lai-ah an kipuak ding. Tua lai-ah bang tentan om ding cih thei ka ngei mate, telcing teng pen zania i kitelna munah pai ding hi ei. Tua ciangin a guai i a thupi mahmah hehpihna tawh tui pen tampipi nong dawnsak unla, nekbang, mate, nekbang tam lua e. Tua i plastic sungah na na kikoihsuk venvan ahih tak cianga i plastic a khaite bang giksak kei kai kei. In hehpihna tawh hong dawn gaihsak unla, tampipi hong dawnsak un, a hawm inah hong koihsak un cih hong thum ing. In tua ciang lungdamna pen siate, upatte, pawlpi mi a kuamah khempeuhte thungetna Topan dawng in, i khonte mahmah zong Topan hong hoihsaksa ing. Israelte suna meikhuam, zana meilum, suna meilum, zana meikhuam tawh a makaih bang lian inah, tu ciangciang ni lah sa lo lo, guah lah hong zuse lo mate. Pasian hong ompihsa ing, hong gumsa ing. I siate thungetna gah hi cih lungdamna teci pang hang. Tua ahih maninah tun zani hitaleh, tuni hitaleh, hih ciang dongin tutna khawlna hihte ta phialin, nek le dawm, gilkial dangtakin om phial taleh nung thuakte ta bangmah unah zing thai ni nih om lai mate. Hih hun sung pen Khazih min tawh thuak siamna nong thuak zawhte ta ding uh cih zong hong pulak nuam sawnsawn ing. Hih thuak zawhna ah nidang lai-in papi khat lo kuan ci ve. Lo a kuan ciangah a kongkhak ta le-et den ci ve. A zi inah a bang hi mawk hiam ci-a a kongkhak a va en leh a zi man na na om inah, a zi in vai a tun ciangah, hih ka man en a bang dia lo kuan den na hiam ci. A papi inah, hih thuak zo ka hih manin huihpi gialpi ka tuak zonginah thuak zo ning a cih dan khat inah, inntek pawlpi bel kikamsiam lo mate, kithusiam peuhmah lo ahih manin, hih ciang dongah hong thuak zo sate inah ni nih zong hong thuak zo lai ding hi uh teh cih zong hong muang ung. Lungdam ei, Topan thupha hong pia hen o. Thungetna khat, an nek thungetna ken hong nei suak pah ning aw leh, tunah an ne nuamte an ne ding, a kisil nuamte kisil suak ding mate. Hun tampi tak Topan hong pia guai, nai 2 dong tak hi ei, hih kikal khempeuh. Thu ngen ni. Lungdam ung Pa Pasian, cinglo na tate thumna ngetna khempeuh Nangman Abraham biakpiakna na san bangin ah hong sansak in. Tuni-in khuahun teng letsak in. Zan khuahun teng thupha hong pia in, manghoih mangpha teng mansak in. Khuavak pha nong dawnpih Topa lungdam mahmah ung. Naupangte khan, khangnote khan, upate khan, a khan a tuamtuam khempeuh ah, kote i thusinte khempeuh a kipat a laizang a tawp dong nuamtakin nong zat nong zawhpih Topa lungdamna kong ko uh hi. Tun zong Pa Pasian, kisil khuan om a, an nek khuan om a, officer-te amau mun san tektek pai ding hunte zong hun gel ka hih manun Pa Pasian hih sungah kisil khial ci om lo ding, ne khial dawn khial ci om lo ding, dam lo haksa kuamah om het lo in ah tu sun hunte nuamtakin nong zat nong zawhpih dingin le nangma nong piaksa lungdam ko kawmin Jesu Khazih min tawh lungdam ko-in ka nek ka dawn ding uh Pa Pasian. Amen. Topa'n thupha hong pia hen aw.